Madzulo abwino konse kumene ifeyo tili. Anyway, pano ndikuyendera pati. Lero pa Friday. Timayenera kuona kuti tipite ku Switzerland. Geneva. Timayenera tipite kumene kuchako tikapange sign deal. Tikasayinire basi kuti apapa ndakuti tasayinira zonse kuti zatani zatheka. Koma lero sizinachitike. Chachitika nchani pamene pali nkhani. Komanso lero lomwe linoli kwachitika zoti kwachitika deal. Chabwino. So tiyambire apa. Lero timayenera kuti tipite ku Switzerland ku city ya Geneva. Vice President ndi ena aku Iran akakumane kumene kuchako akasayinire deal kuti apata sayinira deal kuti guys basi tiyeni lithu zatheka. Koma Netanyahu tisaiwale Netanyahu anayambaso kupanga attack Lebanon, Beirut. So kumene kuja kuphanthwa anthu 18. So Hezbollah noti ifeso libwezera. Na iso Hezbollah ndikupha anthu okwana 4, asilikali okwana 4. Koma asilikali amenewa anaphera kutiko. Sana aphera ku Israel kuti anapita ku Israel, no. Aphera mu Lebanon momwemo. Chifukwa maisraeliwa ali mu Lebanon imo. Pachati tikudziwa kale kuti akurani kumene kucha. Ndi olengeza spokesperson wa IDF akuti chani yeyo akuti Hezbollah yatiphera anthu atufolo. Yatiphera anthu atufolo. Yatiphera iwo anali ku Lebanon kukateteza Israeli. Pano lenkani kuti mupita ku Lebanon kukateteza Israeli. How? Overnight, Hezbollah once again attacked IDF soldiers operating in southern Lebanon to protect Israeli civilians. We lost 4 of our soldiers. They were killed while protecting their country. Over the course of weeks, and including last night, Hezbollah has launched hundreds of explosive drones and rockets at Israeli civilians and soldiers. These attacks by Hezbollah are violations of the ceasefire. They prove that Hezbollah's goals remain the same: to remain on Israel's borders and to plan and carry out attacks on our civilians. So, iwaja, anyway, judgment umepeleka noka. Ndezi napeza kuti zimene zizi pa point yoyambirira, deal yoyambirira, point yoyambirira imene Iran imafuna kuti zinthu zichitike. Point yoyambirira inali nkhondo ithe kuphatikiza Lebanon. So Lebanon ichi ngati nkhondo sikutha, then Iran inati kai mukuzoyani tichite kupose bwa sikuti takhansula deal, tingochita kupose tiyimikire kaye tisolve kaye ziti zimene zizi. So zinapeza kuti lero lija mulomo kasayina deal ya Iran ndi America inayimitsidwa kaye. Kenako ndikupeza kuona kuti ku chanuko ndikupeza kuona kuti ku America kuna zapitano Hezbollah, ndikuzapitaso Israel, ndikuzapitaso Qatar. Amakatani mwino amakasayinana deal kuti inu ndife tiyendiseye kumenyana, tisamamenyane. All right. Ndi deal jadi yatheka. Okay? Poyamba paja Israeli inkasayinana deal ndi Lebanon. Zimene zili zoti zosemphana. Koma pano asayinana chani? Asayinana ndi Hezbollah. Kodi Hezbollah imene ndi Israeli mukuganiza kuti zitheka kuti deal mpakana zikafika kumapeto? Ngani yayikulu titina kuti zili deal imene peace deal ceasefire imene i fragile ndiyo fewa kumbe ingatidzira anytime itophwanyika. Why? Chifukwa kuti Hezbollah nakuti ife tikuvomera ceasefire. Okay, tavomera ceasefire. Qatar inali mboni komwe, America inali mboni. Koma zitengera kweni Israeli agwirike. Iwo akagwirika ifeso
why amati aisrael agwirike? Aisrael akuti ifenso tikufuna ceasefire koma ku Lebanon sitikuchoka, tikhalabe konko. Pamenepo bali nkhani anthu akuzimva zinthu mosiyanaso mato zikukhala bwanji kodi mesa muti pali ceasefire ndi ku Lebanon mukataniko tulukaniko nika sakufuna ndi pamenepo mbene bali nkhani pamene Hezbollah kuti amwe munyamuke muzipita ndi ife tikhalabe tili konko. Pamenepo chifukwa chani izi zikuchitika? Chifukwa apo nkhani nayo kuti ngati tamvana kuti pakhale ceasefire alise zidapase, Aisraeli amene kunyamuka mapita kwawo, awaso ali kwawo, anthu amene anazo kuti samukani amene kubwerera kwawo, simple. Koma always pa nthawi zonse ife timafuna tizangana kuseri kwa zinthu eti osangoti kuseri kwa zinthu ndi uku tinakambaso mobwereza Aisraeli nkhondoyi akumenya yolanda malo ndi malo apezeka kale abakale malo aja ndi kuti so asiye awasiye abwerire sikugwira ndifaka kuti ife tikhalabe pamene pakhaso povuta. So anyway, apa mvana tuonaso kuti chingachitika chani kuti aika apanga schedule like aikaso ndondomeko yaliti kuti mpakana ayambireso asaine pangosala tsiku kuti asaineso sikuti akhansula pakati pa America ndi Israel, America ndi Iran, sikuti akhansula tili ayi zangosala kuti ayikenso tsiku kuti akakambiranaso akasainana liti kukambirana akambirana amvana kale MOU, memorandum of understanding yatheka kale kwangosala kuti akasainire. So kunayimitsidwa chifukwa cha ndani cha achina Israeliwa akulapo. I think nkhani imene ndithu yamveka. So Abbas Araghchi amene ali foreign minister wa dziko la Iran wayankhula kunena kuti I think peace deal imene iyi zosainana zimene zizi zili m'manja mwa America. Zosainana deal zimene zizi zili m'manja mwa America. Americayo ndi imene tsopano amene ingomuuza mwana wake kuti akulu tasiyani nkhondo simple basi. America ikepo effort yopangisa Israel kuti isiye zimene zonse koma mmene namucha kuti zitheka. So di minanga ikipemo kuti asainana liti tuona chifukwa amwe simzoka amene adikiranso kuti aone kuti deal ise kutheka ceasefire ku Lebanon ikutheka aona kayeso mwina chifukwa kuti kupitirirabe kuti kusokonezeka. Trust me, pakhaso ndithu pali mavuto pakati pa Iran ndi America kuti asaine deal ija. Trump ali desperate kwambiri akufuna deal ija itatheka kuti isainidwa, komano Israel sikufuna kuti deal ija ndithu isainidwe chifukwa akuaphwanyira maplani awo. Aisrael akuaphwanyira maplani awo amene adayamba kwambiri kale ochidwa kuti expansion, territorial expansion, kukuza malo kuti alande malo ena onse. So guys, ndiyesa kuti apa zamveka date iyo ikayikidwanso inaso tiuzananso koma pakati pano Lebanon komanso not Lebanon koma Hezbollah, gulu la Hezbollah ndi Israeli ali pa ceasefire. Ngakhale kuti ceasefire yake ndiyo kayikitsako so pang'ono kuti mamene itheka imene makana ake amene wa dziko la France lauza America kuti chonde auze na Israeli asiye kupanga ataki Lebanon. Chonde auze na Israeli asiye kupanga ataki Lebanon chifukwa angutisokonezera madiro. So now so guys, thank you so much, Malawian Cameras.